everyone, welcome back. We're about to head into the next episode of Last Twilight. This is the last episode of 2023 for the show and for my channel in terms of reactions. So see you in 2024. I think how it ended isn't a massive shock because we knew it was coming, but it still had to come at their happiest moment. We should have known this because of who this director is. Now it's, what is the outcome of this? Do we see the main leads drive themselves further apart? Do they come together? And what obstacles will they now have to face with Day's eyesight having deteriorated at the rate it has? Don't forget to like, comment, subscribe, and share. I like how it's starting blurry as well for us. I feel like it's a beautifully sad moment. Okay, now it comes into focus for us. I love the colour he's wearing as well. And he's got a bit of purple. Mork ทำอะไรเนี่ย พี่แค่อยากมาเช็คดูว่าเดย์กลับมามองเห็นแล้วจริงๆใช่ไหมก็ยังไม่เหมือนเดิมหรอกแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ไม่จอยแบบที่งานวิ่ง Some of the vision is back. That makes sense. งั้นพี่ว่าวันนั้นเดย์อาจจะแค่เหนื่อยๆป่ะก็เลยตาผ้า No, definitely not. It's more than that. ก็จริงเดี๋ยวเสาร์นี้ไปหาหมอเดี๋ยวก็รู้ Oh. แต่ต้องมาเป็นตอนนี้ด้วยนะ You mean when you're at your happiest? เอ้าพี่วันพี่ปาเหรอ What? Oh, is this about their wedding? They are so sweet. Oh yeah. Yeah. What about the money? เดี๋ยวส่งโลเคชั่นไปให้นะบ๊ายบาย ดีว่ะ งานที่สงขลาปกติก็ขอแม่ยากอยู่แล้วยิ่งตาเป็นแบบเนี้ยยิ่งยากเข้าไปอีก But you can't. I mean, she shouldn't stop you. Go with your boyfriend. เดย์อยากไปไหมอะ อยากไปดิพี่งานแต่งพี่อ้นทั้งทีเนี่ยใครจะไม่อยากไป He's helped him so much. Come งั้น to พี่ terms จะ with บอก his เด own. ย์ว่าพี่จะพาเดย์ไปให้ได้เดย์เชื่อใจพี่ป่ะ จริงเหรอพี่ ก็ถ้าแฟนพี่อยากไปเนี่ยสงขลาแค่ปากซอยป่ะ Oh, touchy. โอ้อย่างนี้มันเยอะ Who can hear? Night already knows. Ah, now he smiles. เอามือออกได้แล้ว เอามือออก เดย์เชื่อพี่ดิแต่พี่ต้องไม่เป็นไร That was a sweet opener there with him looking back at the jasmine, the sensation of it, the smell of it. He definitely, one of his happiest moments is when he smells the flower, which I think is very sweet. And now knowing it's in Mork's house and he grew it, how special Mork has made Day in his life, I think adds a touch of sweetness to it for Day. And in that interaction here, where he says, if my boyfriend wants to go, I'll take him to his friend's wedding, and he's holding him on his waist, which is a very romantic, possessive, it's a couple thing, but I do like Day worried about it. Mork isn't. And we know as an audience, Night already knows. Night doesn't care. But obviously we haven't seen how the mom is going to react, and we know usually how they represent the adults, the parents in these shows. So let's see where it goes with her.
นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกข้างนึงนะ Yeah. เรียบร้อยแล้วครับ I get this done. กระจกตาของ Interesting คน to ไข้ cut straight to this แย่ลง scene. กว่าครั้งล่าสุดที่มาตรวจนะครับ Yeah. ทำให้การมองเห็นอาจจะลดลงเรื่อยๆ หมออยากให้เผื่อใจไว้บ้าง Yeah. I mean, we were expecting that, right? I hate to hear it. But I think that was always a possibility. แค่ไหนครับหมอ คนไข้อาจจะมองไม่เห็นไปตลอดชีวิตครับ What about the transplant, though? Because I know they said he's on the list, but that's still a possibility, right? แต่ว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้ใช่ไหมคะหมอวิทย์ It could come like that. เรื่องระยะเวลาหมอคงยังไม่สามารถระบุได้เนาะ Yeah. แต่ถ้าเปรียบเทียบจากเคสใกล้เคียง คนไข้น่าจะเหลือเวลาประมาณสัก3 เดือนครับ 3 months? That's... Oh. มีอะไรจะแนะนำไหมครับหมอ ถ้าเป็นหมอ หมอคงจะทำในสิ่งที่อยากทำ Bucket แต่เรา list. ไม่ได้ทำครับ Look at Night comforting Mork. What a stark contrast from that lovely scene between them to straight to the doctors and to see 3 months is all he has. So a lot, he wants to do a lot. Because again, this is just an estimate. It could go before, it could go after. They kind of skip past the cornea transplant moment. I'm surprised they didn't have a mention of it here, because they've mentioned it before. Unless they're trying to say it's too late now. Or they're trying to move that idea into people's minds into the back right now so that we can enjoy their time together before the worst comes. But that was really interesting. I felt as if Day knows what's going on, as in from who we met in the first episode to here, he's really kind of calmed down and accepted. And then to see Mork's upset and Night comfort him, and for the doctor to say, do whatever you wanted to do that you never have done before. Oh, that actually was really intense kind of jump cut. You know, like from one scene to the next. Very well done, by the way. And I really liked how it was acted and how we went from this brightness to then a dullness, but yet the clothes are still bright from Mork, so that Day can see him, at least know who he is by the colours. But there's been a lot of discussion as well with people about, will he get his eyesight back, will he not? Obviously, we still have a few episodes to go, but we are at episode 8 now. So it is pretty far into it. เดย์จะไปจริงๆหรอ ไม่ต้องไปหรอก I think he should. ต่อให้เขาก็ได้มั้ง I mean, a sense of freedom for him. พี่อ้นเขาเป็นเพื่อนคนแรกหลังจากที่เดย์ตาบอด แม่ไม่คิดจะให้เดย์ไปแสดงความยินดีจริงๆหรอ ยังไม่บอด ห้ามพูดจาแบบนี้อีกนะแล้วถ้าเกิดเดย์ไปอ่ะ เกิดเป็นอะไรระหว่างทาง She's been a parent. At least she's caring. ถ้า Better than a lot of ห่วงนะ parents we've seen in BLs. แม่ก็ไปด้วยสิ เดย์ฉุกละหุกแบบนี้แม่จะไปได้ยังไง ตั๋วเครื่องบินโรงแรมแล้วงานก็คอนเฟิร์มแม่หมดแล้วอะ ขอโทษแล้วกัน ที่ตาเดย์มันรอคิวแม่ไม่ได้ เดย์ลูกเดย์ I get where she's coming from, but I also get why he's เดี๋ upset. ยวแม่เสร็จงานเนี้ยเดย์อยากไปไหนอะ But he only got 3 months, they said. นะรอแม่ก่อนนะ I don't think he wants to. Why wait when he doesn't have the time? ไม่เป็นไรครับกว่าแม่จะเสร็จงานน่ะตาเดย์ก็บอดแล้ว Oh. What a thing to say.
also notice that they're all in darker clothing to set the scene, that the tone of it. We know there's always going to be a blue palette in these shows. แม่เขาไม่ยอมให้ไปงานแต่งพี่อ้นน่ะเขาบอกมันไกลอันตรายด้วย I don't think it's her place to tell you if you want to go. I think you should go. มันก็ไกลจริงๆอะ But แต่ถ้ามีพี่ไปด้วยมันก็ไม่น่าอันตรายว่ะ right? งั้นเดี๋ยวพี่ไปลองขอให้ Oh. Oh, okay. จะดีเหรอพี่ ดีดิก็พี่สัญญากับเดย์ไปแล้วนี่ Oh, this is so แต่ sweet. ขอให้เดย์มีรางวัลให้ความกล้าของพี่หน่อยก็พอ Kiss. Yeah. พี่มอกพี่นี่แหละอันตรายที่สุดแล้ว You love it though. There's the smile. กูเองพวกมึงไม่ต้องไปขอหรอกกูขอแล้ว Oh. Oh, wait, does that mean Knight has to go as well? ผมก็หน่อยเด้ Hmm. แต่แม่เขาบอกว่ากูต้องเป็นคนพาไปนะ Yeah. งั้นผมไม่ไปละ Oh, you're going. Stop being stubborn. ก็แล้วแต่มึง กูไม่ได้บังคับอยู่แล้ว Okay. I actually really like that interaction between Mork and Dave. That Mork was saying, I'll go talk to her, and how light it felt Dave became. That Mork is willing to talk to her. I kind of wanted their conversation. I wanted to see how she would interact with Mork. We haven't really seen her since the beginning. I want to know if she views him differently or her tone is still the same. But I am happy that Knight will be in the picture. We, as an audience, have probably missed him and wanted to see more of him. And we need to really know what's going on between these two. Why Day does not like Mork and about the accident, all of that. So I think these are going to be really strong scenes because we know all three of them can act and are doing a really good job. And Day has to let go of this stubbornness, especially if he wants to go and see his friend get married. Well, at least be there, I should say, for the marriage. But also just for us as an audience, so we could really get into the nitty-gritty of what is going on with this family. Okay, the next scene, they're clearly เดินไป going. ยังเจ้าเล่มไหน Okay. ให้จานอ้น นี่ Oh, what book? นี่เล่มนี้แหละ แต่ใจหนึ่งก็เสียดายอ่ะ ผมชอบเล่มนี้ที่สุด Oh, Last Twilight. ก็ควรจะเป็นของขวัญให้พี่ชายสุดที่เลิฟแล้วนะ Oh, you're gonna give him your favorite book? Wait, พี่ชายสุดที่เลิฟ อืม don't be jealous. พี่นึกว่าตำแหน่งเนี้ยจะมีพี่คนเดียวซะอีก อ๋อ อยากเป็นพี่ว่างั้น I thought you wanted to be his boyfriend. เป็นแฟนดิโหไม่งั้นอ่ะพี่จะซื้อนี้มาให้เดย์ทำไม What did you buy? นี่พวงกุญแจคู่ ของเดย์อ่ะ Cole's ที่ทำให้เป็นลูกก็ keychain. ดีนี่ลองจับดู มีของพี่ด้วยนะ ไหน ตัว M นี่ เดี๋ยวพี่ติดกระเป๋าให้ เดย์จะได้รู้ว่าอันไหนกระเป๋าใครโอเค อืม I love that he made sure to put them in Day's hands so he could feel both of them, not just one. Sometimes he does these really, what we would consider minimal things, but to someone like Day, it's actually really sweet and shows how much he cares, and it's just so adorable. ทรงแบดแบบเนี้ยก็มีมุมกุ๊กกิ๊กเหมือนกันนะเรา Yeah. แน่นอนสิครับ When he cares for something, Hey, woman. Mock cares. แต่ของเสร็จยังวะ อ๋อ เรียบร้อยครับพี่ Oh, look at งั้นไปเลยนะ Day, look at Day. เดี๋ยวไปนั่งหน้านะ He's gonna sit in the back. He doesn't want to be next to his brother. ไอเดย์ พี่ไนท์เดี๋ยวผมไปนั่งหน้าให้ครับ ไม่เป็นไร
ไอเดย์ถ้ามึงไม่นั่งกูไม่ไปนะ I mean, we know he's stubborn, but I have to actually give it to Knight, who's not backing down. He's like, no, this is what needs to happen. พี่อยากรู้ป่ะ ว่าทำไมผมต้องนั่งหน้า No, tell us. ผมบอกให้ฟัง เพราะกูตาบอดไง I thought you were going to go into something else there. It's very intense, these scenes, but very well done. I'm noticing the colour palettes as well of the characters and their moods. เฮ้ยร้อนเหรอวะ ให้กูปรับไอให้ปะฮะ He is trying, Day. พี่นายแอร์เร่งเลย ผมร้อนเหมือนกันพี่ There we go. You might as well just talk through Mork to get an answer. พี่หมอกแถวนี้มีปั๊มไหมอะผมอยากเข้าห้องน้ำอะ เอ้ย มึงรอแป๊บนึงดิ กูว่าข้างหน้าน่าจะมีปั๊มดีๆอยู่นะ เดี๋ยวกูแวะให้ He wasn't asking you. Well, indirectly he was. พี่แวะปั๊มหน้านี่แหละ จริง เอาเลย เออ Okay, I was looking at the toilet. There was a disabled toilet. ห้องน้ำที่ To the นี่แม่ง right. เก่าหน่อยนะ มึงก็ระวังหน่อยแล้วกัน ส่วนห้องน้ำคนพิการอยู่ทางขวา กูรู้แล้ว กูตาบอด But พยายามทำเหี้ยอะไรวะ กูไม่ได้หมายความแบบนั้น กูแค่พูดให้มึงเห็นภาพ yeah, he was actually trying to help you there. ขอโทษแล้วกัน ที่กูมองไม่เห็นนะ มึงเลิกทำตัวอย่างนี้ได้ปะวะ กูพยายามช่วยมึงอยู่นะเว้ย แล้วกูขอให้มึงช่วยเหรอ But he's your. กูไม่อยากทะเลาะว่ะ มึงบอกอยากให้กูเห็นภาพใช่ปะมึงรู้ปะตอนนี้กูเห็นเหี้ยอะไร กูไม่เห็นเหี้ยอะไรสักอย่างไง แล้วทุกอย่างแม่งก็หนักขึ้นเรื่อย You gonna say something here? What else are you gonna say? ๆ มีอยู่ตอนหนึ่งที่กูเห็นภาพชัดสุด ตอนกูฝันไง แล้วพอกูรู้ว่าแม่งคือฝันเนี่ยแม่งยิ่งเหี้ยไงพอกูรู้ว่ากูตื่นขึ้นมายังไงเนี่ย กูว่าตาบอดเหมือนเดิมเลย เอ๊ะ พอใจมึงยังอะ เอ๊ะ กูตาบอดไงเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำคนตาบอดของมึงแล้วกัน That was a very hard scene to watch, and it's kind of hard to talk about because there's two sides you can see it from, which is whatever's going on between these two, but then night side and day side. You know, clearly night triggered day by saying the handicapped bathroom was on the right, because then it highlights his eyesight and him going blind and how he feels and how helpless he feels at time. It's also reverted him back to who we met in episode 1, and just the anger he takes out on Night. And then for Night, we see him trying. So it's frustrating because I genuinely want to say something today, but I think Mork is doing it in the right way, which is he's trying to calm Day down, and he's not overexerting himself. He's not raising his voice. He's trying to be calm. He's trying to touch him in the right way. I just feel for Night because we haven't been given too much of what happened, only fragments of it, to know why he's so angry at Night. Sometimes I can't tell if he's angry because he wishes it was Night who had lost his sight, or Night caused it, or they had a fight. But there's so much anger towards his brother. So much anger. And all we've seen really is Night try, but we don't know why. And that's hard because it gets to the point where you're going,
if you keep talking to people like this, you are going to be by yourself, but it's also a safety mechanism for Day. I could feel both of them in this moment. How did you feel watching this scene? Oh, and if the light keeps cutting out, my ring light is really messed up. I have to get a new one. So I apologize if it keeps going bright, dark, bright, dark. I can't do anything about it. เดี๋ยวผมไปดูมันให้พี่ I'm glad Mork's there, because my tone would be too sharp with Day in this moment, whereas Mork is someone who understands how to talk to Day and not push it too much. Definitely a reminder, isn't it? I like going back between him and the mirror. ผมอยากกลับบ้าน But then you're missing your friends. Where did are you doing it by being stubborn, or do you feel genuinely sad? Wait, has Night left? Is he gonna leave Night there? They tell Night to go back and they're gonna get the coach? เฮ้ย อีกนานไหมน้อง แป๊บนึงพี่ เอ้มาแล้ว ไปเลยลูกพี่ อาจจะหลอกชิงอะไรมาได้ โชคดีนะที่รถคันนี้ไม่เต็ม No, I don't like พี่ that. รู้ป่ะตอนผมรออยู่อะ No, I don't like this. โคตรกลัวเลย ถ้าพี่มาไม่ทันรถออกนะผมไม่รู้ทำไงต่อเลยอะ พี่บอกแล้วมีพี่กูจะกลัวแหละพี่ดูของแป๊บเผื่อต้องซื้ออะไรเพิ่ม I'm hoping they didn't actually ditch Night and Mork spoke to Night and explained the situation, and Night was like, okay, what else can I do? But if he ditched him, yeah, I don't like this because I don't know what's going on and they haven't really explained it, and we're 8 episodes in. It's kind of hard to really understand fully. But I didn't like this. You may disagree with me, and that's fine, but I'm sticking to my guns on this one. Did not like what they just did here, because I think the way Night gets treated, it's kind of hard to watch sometimes. And then to ditch him, and then for Dave to be like, well, I want to go home. It was like, okay, I felt like it's hard because of what's happened to him, but I feel like this is pandering to him too much. I wasn't a big fan of this moment. I would have liked it better if he had said, or the subtitles had said, like, I spoke to Night, but to say ditched him, I just don't like this. This is what's supposed to be a sweet moment, so they're alone together. So because I know we're going to get sweet moments. No, I'm not a fan of this moment. I actually don't like people who do this. But it's really hard with what's going on with Day, because then I have to remind myself of that. But no, I'm sticking to my guns. Don't like the whole ditching thing. I think it's so disrespectful and just paints this really negative picture of how they treat Night without really understanding what's truly happened. Let's see. Is this from... There's my answer. This is all I wanted to see. I'm just glad that he spoke to him. So, just by Mork's character, I just can't see him
ditching Night like that. We've seen him grow quite a lot in the span of the episode 1 to then a year later to what he's like now. And you see Night really trying. So I really hope sooner rather than later we get exactly what happened and why Day is so against Night. Because we are 8 episodes in now, and I do feel like we're getting a bit too far into the show without it really being revealed. We've had moments. I feel like we really do need it. But I think this is a good thing, what Night is doing here. It stops Day from acting out the way he has been, and also puts Day at ease because of the tension. It just disappears because he's with the person that cares for him. He's going to see people that he really cares for, and he won't have this anger and this stubbornness and this resentment. I wonder how Day would react if he found out. Would he be a little bit hurt, or would he actually appreciate what went on there? We've arrived! I mean, it must be really hot. Day. Day. See how comfortable he was with Mork that he fell มีอะไร asleep? พี่หมอก รถเสียเด็ซ่อม Oh, มาครึ่งชั่วโมงแล้วพี่ก็ยังไม่มีวี่แววเลย นี่เราไปอยู่แถวไหนแล้วอะ half an hour. I like how... Okay, so they're not there, so they're gonna have to find a way. They should have gone with Night. Just saying. But that was an interesting moment because the scene came straight in, and I was like, oh, they're here. No, it's broken down. I think it would have been better if we had just seen it broken down and the guy trying to fix it rather than people just getting out the way they did. I didn't think this was a good edited scene. It's a พี่ว่าเรา bay. จะใกล้ถึงแล้วนะงั้นพี่ว่าเราอย่ารอเลยไหม And it's hot in there as well. เราจะไปต่อไงอะพี่ Should have gone with Night. Ah, right on one of these. Okay. พร้อมเป็นคุณหนูตกอับกับพี่ไหมน้อง You're gonna have to do it with the regular people. It just feels like you just พี่ feel ไม่ the เคยเล่าเรื่อง breeze. พ่อให้ผมฟังเลยอะ พ่อพี่เสียตั้งแต่เด็กอ่ะยังไม่รู้จะเล่าอะไร พี่คิดถึงพ่อบ้างปะ Does he remember him? ไม่นะพี่ไม่ค่อยมีภาพจำของพ่อเท่าไหร่ Because he said he was young. พี่ก็ถึงไอ้ลุงมากกว่าอีก Aww. I love that the sisters พ่อ always แม่ผม mentioned. อะเลิกกันตั้งแต่เด็ก ตอนนั้นอะเพิ่ง5 ขวบเองมั้ง Which is pretty จะ young. คล้ายๆพี่อะจำเพื่อนพ่อไม่ค่อยได้เหมือนกัน Yeah. So it's something they can connect to. ก็ไปอยู่กรุงเทพกับแม่ เอ้านี่เราเด็กมันนอกเหรอคนไหนนี่ Right. Say it. Oh, he didn't. No, say it. I did actually like that moment because it doesn't always feel like they've communicated about their lives that much from what we've seen. So this little moment they've talked about their dads and something they can connect on about, you know, not really knowing them, missing them. And it's understandable when you're a child and you either lose a parent or they leave. If you're very young, it is hard to have full memories of them and to form that attachment, especially at 5.
We don't know how old Mork was, but he might have been younger. But it was really nice to hear him mention Rang, just because it's something that's always in the back of his mind. And then to know that Day moved with his mom to Bangkok when they were young, when he was young, I should say. But then they didn't, they stopped it there. That was interesting why he didn't answer that. So maybe that's something else that will be revealed to us. Unless he's from this place they're going now and we're going to see the dad. I don't think so. It must be really cramped for two actors who are around, well, apparently 180 to 183, which is 5'11 to 6 foot. Must be very cramped. Especially the way they were filming as well. เดี๋ยวน้องเดินข้าวไปเน็ตต้อยกับถึงต้นโรงแรมแล้วนะ โอเคพี่ ครับสุขดีครับน้อง Thank you. ไปดิระวังหัวนะ Yeah, I'm glad he said that. Watch your head. รอหยุดนะหยุดรอพี่ครับ Yep, wait for me. ลงมา Mork has gotten so good at describing everything around them to help Ye, like, step. See? Beach life. Not for me. ถึงทะเลแล้ว Look at him, he's like a little kid. This is the most free I've seen Day. ลืมทุกอย่างเลยนะ ข้างหน้าผมเนี่ยน่าจะเป็นทะเลสีเขียว ว่างไกลจากสายตา แล้วฟังจากเสียงแล้วเนี่ย น่าจะเป็นทะเลที่สงบนิ่ง คลื่นไม่แรงมาก แล้วก็มีพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกฝั่งซ้ายมือใช่ไหมพี่ เดย์รู้ได้ไงเนี่ย He can feel it. ผมรู้สึกถึงความอุ่นจากฝั่งเนี้ย แล้วเดย์อยากรู้ไหมว่าน้ำทะเลเนี่ยมันจะ They're gonna have a BL moment. 3 2 1 Told you they were gonna have a BL moment. A Thai BL moment. Look at them. I wonder how that tattoo kept up in the water. Okay, so this scene is obviously what you see in the trailer, and it's a beautiful setup scene. Something I don't know if anyone else has been paying attention as it's going along, and it could be also in post-editing, but all the different colors, because we're talking about people who lose their sight and are losing their sight, who have lost their sight. It's interesting watching the show and trying to pick out colors. I know some people are colorblind, so that's a bit more difficult, but it's trying to be, if you can see the different colors and the layers of it, and I wonder if anyone else has been paying attention to that, just so that in your mind you remember it. บรรยากาศน่าจะดีสุดๆไปเลยใช่ไหมพี่ Yeah, so that's a shot. That is a shot. โคตรดี A journey out of the city. Oh wait, has he got the bus ได้ that เล่น they wrote ทะ it เล on his shirt? แบบที่ไม่เห็นทะเลเนี่ย ก็แปลกดีเหมือนกันเนาะ Hmm. Okay. มันยากมากใช่ไหม ยากมาก เออ เลย เออ นะ เออ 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 เออ
Yeah, definitely. ตอนนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าตอนแรกอะ Mm. อย่างมันก็เป็นเหมือนเดิมอะทะเล ก็ยังเป็นทะเล Mm. It's you that Okay. changes. ทราย ก็ยังเป็นทราย ฟ้า You could, and the sun is ก็ยัง setting เป็น as ฟ้าเหมือนเดิ well. ม Oh, see, this could have been put in ต่อให้ผมมองไม่เห็น post-production. เนี่ย ทุกอย่างก็ยังจะคงเหมือนเดิม I don't think everything remains the same. You've changed. Mork's changed. พี่รู้ไหม ผมเพิ่งจะเข้าใจเนี่ย บางอย่างเนี่ย เราไม่ต้องใช้ตามอง ก็ Mm. มองเห็นมันได้ Yep. ใช่ บางอย่างมันก็ต้องใช้หัวใจรับรู้เหมือนความรู้สึกพี่ตอนเนี้ย He is a true hopeless romantic. He always has to get something romantic in there just to remind everyone just how much he cares for Day. นี่พี่ยิ้มใช่ไหมเนี่ย He always smiles around you. This is a really nice scene. This is the first time, right, that Days initiated the kiss. I think that's very important. Oh, okay. Nightlife, bright colors, rainbow flags. Gay! อะไรอะพี่ ตรงนี้เขาไม่จัดปาร์ตี้กัน โอ้ท่าทางโคตรมัน ไปเช็คอินดีกว่า Oh wait, hold on. ยังไงวัยรุ่น ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ร่างกายอยากเติมของวะ Oh yeah, you wanna get drunk? ถ้าน้องสะกิดมาแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่จะพาไปสเกิร์ต Ah. Also, again, I feel like this is the most free we've seen Dave. Oh, have they ever done? Have you ever gone to a club or place and done the raving where you put like the fluorescent paint on you and you've drawn? Yeah, look at him. Oh, I love this, where they're just having fun. Oh, that was really nice. I really liked that scene. It was too short. Are they hungover now? Wait, did they pass out on the beach? No. No, because people will take your stuff. เดตื่นเร็ว เดอะไรวันนี้พี่หมอก พี่ว่าเมื่อคืนพวกเราเมาเรือไม่หน่อยวะ Yeah. นอนกองเป็นศพที่ทั้งคืนเลยอะดีนะไม่มีคนมาเก็บศพไปเนี่ย They're so lucky, though. ของแดงไม่มีอะไรหาย No, something's missing.
เดย์พี่ขอโทษนะเว้ย พี่หนังสืออะ I knew something would be ลา missing. สไวไลท์อะไม่ได้อยู่กับพี่หรอ ที่ผมไม่มีอะ Maybe he left it with Night? Because that's interesting that the book would be the only thing missing. ไม่ได้นะเว้ยพี่ อะไรจะหายก็ได้อะแต่ไม่ใช่หนังสือเล่มเนี้ยเนี่ยเราจะมาทีมนี้กันทำไมวะพี่เดย์พี่ขอโทษ Day. เดย์ Yeah, them being that drunk and just passing out on the beach. Thankfully, none of their stuff was gone, but the book may have fallen out. It may be in any of the places they've been previously. Maybe it again is with Night. But also, this book is extremely important today. So it's understandable why he is reacting the way he is right now. Plus, being hungover. This means a lot to him. And again, he even said nothing else mattered to lose. It's something that really he cherishes. And he doesn't like to lose things he cherishes. Day เอางี้ เดี๋ยวพี่ลองไปหาแถวนี้ดูก่อน มันอาจจะปลิวไปแถวนี้ก็ได้อะงั้นเดย์รอนี่นะ Where else is he gonna go? เดย์ Does he have the book? อุ้ย Oh, you asshole. นี่เอง He's having too much fun here. เดย์ I'd be so เมื่อคืน irritated. ผมเอาไปหนุนนอนอะเธอทีถ้าหายไปจริงๆนะ ผมตกใจจนหน้าเสียมากแน่ๆเลย ใช่ไหมเหวอเลยเหรอ No. เดย์ I'd be so annoyed. พี่ว่าบางทีน้องก็เล่นไม่รู้เวลาเหมือนกันนะครับ He's playing อะไร him. พี่ He's playing him. อย่าตึงใส่ดิแกล้งเล่นขำๆมาก Oh, maybe not. ถ้าเก่งมากนะเนี่ย ก็ลองหาทางไม่งั้นพี่ว่า No, he wouldn't do that to him. He's playing. He definitely. He wouldn't leave him by himself. เดี๋ยวพี่มอก ไม่เอ้ย Oh. พี่มอกพี่มอกพี่มอกอยู่ไหนอะผมขอโทษพี่พี่มอกผมขอโทษพี่มอก Yeah, he must be frightened. I'm sure Mock's about, เฮ้ย yeah. เดินดีๆดิเดี๋ยวกูช้อนหน้าแม่งขอโทษครับ Yeah, he's playing him. He's making him feel how he felt, but พี่มอกขอโทษพี่มอก hmm.พี่มอก Feel the bracelet. นี่น้องฟ้าค่ะ ไม่ใช่พี่หมอก Yeah, so he'll recognize the พี่หม bracelet. อกแกล้งเหรอโอ๊ยเล่นอะไรเนี่ย เอาไปเลยอยู่ไหนเอาไปเลยเอาไปเลย ไม่เอา Oh yeah. อืม Oh. หายกันนะคะ น้องเดย์พี่เดย์ หายกันนะคะงอนแล้ว I mean, okay, because I thought he was playing, and then I didn't think he was playing because of the way he got angry. But then he was playing. I thought, because there's no way Mork would leave Day like this. But I guess he was giving him a taste of his own medicine by saying some things are just not funny. Or maybe again, I get you and you get me back.
So it feels a little bit light-hearted. โอ้ยยังไม่มาช่วยอีก Yeah, the tone shifted now. ขอโทษเห็นกันไง โอ้ยพี่มอก He is teasing them a lot more, making them try to feel more comfortable. ก็มีแค่พี่คนเดียวนี่แหละที่ทำแบบเนี้ย ไม่มีไรก็เห็นว่าหิวก็เลยอยากซื้ออะไรมาให้กินอ่ะรองท้อง หนูอยากให้พี่แกล้ง Not really. เอางี้มันได้อยากให้เจอก่อนจะได้กินเว้ย พี่มอกโอ้ยพี่มอก I mean, you could just punch him somewhere where it would really hurt him. But he's smiling away. Look, he enjoys it because he's being treated like anyone else would be. ถ้าหาไม่เจอเนี่ยพี่กินเองนะ ขอเอ้ย เจอแล้วมาพี่เปิดได้ It's always the same shot when they do a product placement. ขอบคุณนะพี่ ครับ อีกไกลไหมเนี่ยว่าจะถึงงานพี่อ้นน่ะ Yeah, how far away are you? We ever gonna get there? พี่ว่าไม่น่าไกลนะ แต่ว่าถ้าเราจะเดินไปเนี่ย เอาเรื่องอยู่ ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยเราไม่ได้รีบอยู่แล้ว How many days early did they arrive? จริง ไปเถอะ โอเคไป Let's go. ไป เจน้องก็เจนะ ของผม แป๊บนึงนะไม่แน่ใจว่ะ I mean, clearly you're gonna ask these people, otherwise you wouldn't have stopped there. โทษนะครับพี่ ฮะ พอดีผมจะไปงานแต่งเพื่อนอ่ะ เนี่ยพี่รู้จักไหม เอ้าบ้านงานพี่ปลาบ่นี้ เอาแล้วผมพาไปพอดีนี่ Oh, okay. ไปเดินนั่งกับร่างเปล่า Sure. ดีเลยพี่ เดี๋ยวผมจ่ายค่ารถชิ้นก่อน ที่บ้านเรา มาตามมา See, that was lucky that they met this person. เฮ้ยเดี๋ยวเลยแน่ใจเหรอ แน่ใจดิทำไมอ่ะ Well, they knew her ผม name, มาตาม so they at least have an idea of who she is. จับดูเอาเอง Oh, he must have meant riding มา on ผมเสีย this. ตังค์เปล่า Right. I took it somewhere else. He meant riding on this. Because he needs to feel around to โอ้ย understand พี่ everything. สบายมากแบบเนี้ย เด็กอยากซ่าเว้ยอ่ะขึ้นไป Oh. And... Finally here. Is- That woman in the pink is just so nice. ขอบคุณครับ เดี๋ยวกันครับ ครับโชคดี That was really nice for him to drop them there as well. Kind of also toพี่ว่าเรา push มาถึง the ไวไปไหนวะ narrative forward. แต่ก็ดีแล้วแหละ งั้นไปหาพี่อ้นกัน เดี๋ยว You might want to พี่ให้คุณ change. ก่อนดีกว่า You might want to shower. ทำไมอะพี่ เราจะไปกันสภาพนี้เลยนะ
Wait. ว่ะ He was just so happy he forgot all about it. Of course they would look this good. They look like they're from the 50s. It looks almost like a period piece now. Like the owner of the country house and the farm boy having an illicit affair. ครับมองกล้องนะครับ1 2 3โอเคขออีกรูปนะ1 2 3โอเคเรียบร้อยครับ Thank you. Bye bye. เด พี่อยากบอกอีกครั้งหนึ่งนะ เดก็เป็นคนหล่อนะเนี่ย Oh. He does say some really sweet things to him. ผมว่านะ วันนี้เนี่ย พี่ก็น่าจะหล่อมากๆแน่เลย ใช่ไหม He's gonna let him feel, or they're just gonna hold hands. พี่จะไม่หวั่นปล่อยมือเดพี่สัญญา We'll see about that. He did a promise. Everyone knows how I feel about promises. ต่อให้พี่อยากจะปล่อยมือผมเนี่ย I'll never let you go. ผมก็ไม่ยอม Oh, I like this setup. Slightly, but the pictures and the way it's framed reminded me of Dark Blue Kiss, but that's because I'm rewatching it right now. Oh, the books. สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ จากได้นัดและมีทัดนะครับ ขอบคุณมากค่ะพอดีคุณอ้นกับคุณปลาขอให้ช่วยเขียนเหตุผลที่เรื่องหนังสือมือด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนู้นเลยค่ะเชิญค่ะ So many books. I mean, I'm someone who has no friends, so if I was to get married, which I wish, I'd probably have เด one book. เดอยากอวยพรอะไรว่ามาเลยพี่เขียนให้ What would you like to say? ผมสงสัยมาตลอด ว่าทำไมพี่ถึง But แนะ now he นำหนังสือ understands. เล่มนี้ให้ผม พออ่านไปครึ่งเล่ม ก็พอเข้าใจแล้ว ยังไม่รู้ว่าตอนจบเป็นยังไง แต่มีในแบบเดย์เนี่ย ก็จะลองหาตอนจบของตัวเองดู Oh, that's beautiful. มีหลานไวๆนะจาน เลี้ยงหลานแล้วอะ เดเดี๋ยวเดเซ็นตรงนี้นะ ปวดวัดใจเลยว่ะ Yeah, I guess no one's actually asked him for his signature and things since he started losing his side. I do love the way Thai writing looks. อ้าวน้องหมอกน้องเดย์ อ้าวพี่ปา ป้าสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะที่มา ยินดีมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก Is that guy in the yellow just watching the camera? มาที่ I can't tell. โอ้ย ว่า อ้าวสิงหา
นี่ของขวัญงานแต่ง เงาอะไรมา Oh, เนี่ย thank you. ว้าย เฮ้ย ลักมาจากที่โรงแรมอะ Oh. นี่นะนี่นะเฮ้ยเดี๋ยวลืมไปน้องเนยน้องหมอกอันเนี้ยเพื่อนซีพี่ปาเขาไอเนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรมในเมืองสนิทกันไว้เผื่อได้พักปี เฮ้ย Maybe not for free. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปนั่งกันไหม ไปเอาของไว้ยัง วางไว้ตรงไหน ไปนั่งก่อนดีกว่า ไป ไปกัน ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราด้วยนะคะ แหม่ช่างเป็นคู่ที่น่ารักเหมาะสมกันจริงๆเลย เห็นว่ารักครั้งนี้ง่ายมากๆ ไปเจอกันได้ยังไงคะ By the way, this is the best ผม character เจ this อ guy's กับ ever เขา had ตอน in ที่ these shows. เขามาเป็นไกด์ไลเนอร์ตอนวิ่งครับ แต่จริงๆเนี่ยต้องขอบคุณ Tinder ครับ ที่ผัดให้เรามาเจอกัน Good old Tinder. ผมตกหลุมรักเสียงของเขาครับ Oh. รู้สึกว่า อยากจะได้ยินเสียงตลอดชีวิต โอ้เวอร์มากค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้ว Oh. แอบได้เสียงค่ะ Oh. เห็นเขาหล่อกลัวเขาจะไม่ชอบเราเหมือนกัน ก็เลยแบบอยากทำเสียงสวยๆไว้ก่อน แล้วความรักมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะปลา What a question. อุปสรรคเหรอคะ What คน a อาจจะคิด question. ว่าการที่เขามองไม่เห็นเนี่ยเป็นอุปสรรคของคู่เราใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอุปสรรคที่แท้จริงคือ That's a real เขา issue. นอนกลนค่ะ ทุกคืนเลย แต่ก็เข้าใจนะคะที่หลายๆ คนบอกว่าการที่เรามาคบกับคนตาบอดเนี่ยเราต้องเป็นคนมาดูแลเขาหรือเปล่า แต่จริงๆ You แล้ว care for each อ้น other. เขาดูแลตัวเองได้ดีมากๆอยู่แล้วค่ะ บางทีเขาเป็นคนดูแลเราด้วยซ้ำความรักของคู่เราเนี่ยก็เลยเป็นแค่ Right. ส่วนหนึ่งที่มาช่วยประคับประคองให้ Love ชีวิตคู่ของเรา can overcome a lot of things. ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราอีกครั้งด้วยนะคะ I'm clapping like it's a real wedding. He wants to make sure that Jay understands how much he cares. Love everything this part of the episode is showing. I love seeing the wedding. I love seeing the way the guys are dressed and the story behind it and all the emotions going through both their faces. But it also lets Jay know that he can still live his life. We've seen it through the show, and that nothing's truly holding him back. And we see this episode a lot of freedom from him, and a lot of not being held down or worrying about other people worrying about him. And it's just really nice to see, and he knows that he could have this as well. อร่อยไหมเดช อร่อยพี่ จริง ๆ แต่ละอันมันมีชื่อเรียกด้วยนะ คือเชฟเขาตั้งโดยที่แบบพี่ก็ต้องอนุมัติก่อนแหละ แต่อย่างแบบเช่น โอ้โห Just talking about the dishes and the hotel. โคตรหมู เนี่ยพี่เขาเพิ่งบอกผมมาว่าอาหารงานแต่งจานเนี่ยมันจะ Of course he told you that. โอ้โห ก็คืออร่อย ใช่ อร่อยจริงโอเคได้อร่อยก็อร่อย ว่าแต่เพื่อนงานแต่งจานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มสวนั่นเลยอะ แซวเหรอน้อง ดี มอ แต่น่า สู รักดี งวัยนิดหน่อยเอง เพื่อนแม่พี่อ่ะ Yeah, and also leave them alone. โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครสนใจจะออกไปเต้นดีลากับเพื่อนสวบ้างไหมจ๊ะ นั่นไงโดนเลย And that's setting up the scene. ไปเล่นหมอกเอาหน่อยไปดิ ไป ไปไหม ไปเลย ไปไหม เด้ ผมเต้นไม่เป็นครับ ไปเลยฝากด้วยนะคะประเด็น จ้า สู้ๆนะ No, just leaving him like that. สนุกแน่สนุกแน่ I love how everyone's treating him though. เดี๋ยวว่าไง Like, he's just a regular person to them, and that's so important.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I'm waiting for Mork to say, "Can I cut him?" Oh, it's the way he looks ข at อบคุณเหล่า Jay. สวทุกท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วย The นะคะ bride and groom's first dance. Are we about to get it? Oh, เดี๋ยวผมดูแลต่อเองครับป้า ขอบคุณนะครับ okay. สนใจเต้นกับพี่สักเพลงไหม สุดหรอ ก็ถ้าพี่มีอายที่ต้องเต้นกับผมนะ Oh, trust me, he's not. แค่คืบเท่านั้น Oh yeah, now you can dance. ฉันให้งงเงินไม่กล้า I love how they're jumping on the balls of their feet as an indication of this is when the dance moves. So you move position. It's very, very well done. จะเอ่ยบอกรักแค่คืบเท่านี้น้ำใจไมตรีมีให้ตระหนัก Oh, from when they first met to see how things have changed. คนไม่รู้จักวันใจนักรักแท้หรือที่ไม่เยี่ยมอำพรางหลงรักเงาจนเศร้าดวงใจขออย่ามาให้จิตใจต้องมอง It's how safe Jay is with Mork. รักด้วยใจสว่างทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างสายตาแค่คืบจริงๆ I kind of like the interlacing moment of their past to now, what built up to this, because it makes it feel like it was so long ago when it wasn't. I mean, it's just them dancing. I have to let you on, and it's not really a secret, but this from the trailer was the scene I genuinely was the most looking forward to. I didn't know when it happened, and it paid off. This is one of my favorite scenes, and this in the trailer was my favorite scene. I absolutely love the whole dancing, the whole romance behind it. Ooh, look at that, was a spin. ชอบเพลงนี้ไหม He likes you more. แล้วพี่ล่ะ ความหมายดีนะ พี่รู้ไหมว่าเพลงชื่ออะไรอ่ะ แค่คือ ใช่แค่คือ Okay. So that adds so much more layers to the poem. And the He really did. ขอบคุณครับ
เดครับ Yeah. Is that his dad? นี่พ่อเอง I knew it. As soon as I saw someone stand there and he spoke, it was a จำพ่อ deep ได้เป voice. ล่า So he's from here. พ่อ Oh, here we go. The song playing here. I miss playing piano. Boom. Yep, right at the end. ว้าวนี่เดย์เล่นเองเลยเหรอเนี่ย You did. And you will dance จิน to โนมัน it. เล่นเองได้มั้ง รู้เนี่ย Fistitious. ว่าแฟนพี่เก่งขนาดนี้ ไหนเล่นให้พี่ฟังอีกเพลงดิ โอ้เรื่องอะไรอ่ะ อืมนี่อุตส่าห์เอาของโปรดมาให้เลยนะเนี่ยหืม Okay. These little added scenes, I'm like, they're sweet, but I'm like, cool. ขี้โกงอ่ะ อ่ะ เล่นให้หนึ่งเพลงก็ได้ ไหนอะรางวัล See, I'm too sexual of a person. My thought of reward would not be a drink. Well, I mean, you can drink. จริงๆเนี่ยพี่เอามาให้กินเฉยๆรางวัลของจริงอ่ะอันนี้ Kissy kissy. There we go. No one's there. อะไรเนี่ย ไม่มีคนเห็นพี่ดูแล้ว ไปกลางบ้านเลย Yeah, but you loved it. I'm just gonna say this now. If at one point it feels like I kind of zoned out or something was going on, it's around part 3 where Day is looking for Mork on the beach. It's my ring light on this side decided it doesn't want to work anymore. But magically, it's working on the other side now, and that took a bit of time. So I do apologize if it seems like I didn't get into it for a few minutes, and then I did. Now, he has to keep doing this at the end, doesn't he? Give us a little happiness, and then boom, reality hits back. The music shift and that little cliffhanger, and it's like, but I do think they gave us foreshadowing about the dad and about where he was from because he never answered. So that made me think, oh, you're from here. Why else would you not say anything? And then for the dad, I couldn't tell who it was at first. I didn't know if it was a man or woman standing there. And then I heard the voice and I was like, ah. And then it was his dad. And of course, they're going to highlight the dad right at the end when they're having a sweet moment. Weddings are such a sweet thing. I don't go to many. But when I watch it on here, I think it depends, right, on when you're watching them. Because I think they did a really good job. Again, the dance thing was the thing I was most looking forward to. And it didn't disappoint. But also, you know, a little tinge of loveliness for what I saw. You know, I would love to get married one day. And especially now that my mom has been not in the best of health. For this year, at the end of this year, I'm a bit worried. So I'd love for her to be able to see me getting married and walk down the aisle and know that I'm safe.
So I was watching that thinking about that. So much went on. You know, I did feel really bad for Knight at the beginning, the way he was treated. But I understood why Dave was feeling that. I do hope they start to explain the situation, just because I really need to know a little bit more. We are 8 episodes in. I think we're heading into territory where they might be losing the amount of episodes left to explain the situation. So, and I just want Mark in it more, because we don't get to see him enough. And of course he was filming other things, but so much went on trying to get there, and the ups and downs of it, the fun they had when... This is the most free Day has been for me as a viewer watching it. I haven't seen him smile as much as this. It's free. That there was kisses here and there. They were together. They had their little... I wouldn't call it a spat, but they were teasing each other. They're there for each other. It felt like Day could be himself without feeling like I'm a blind person. He was just Day with his boyfriend. And also he had that freedom to be with his boyfriend and not worry about his family. The wedding was beautiful. Loved that. And I don't know, there were so many sweet things going on. The guys looked great in what they were wearing for the wedding. Trying to get there was fun to watch because they went through so many different ways. They simply could have got there with Knight and it would have been easy. But no, Day didn't want his brother around. He was stubborn. He was angry. He was hurt. And instead they went through all of these ways just to get there. And they must have left days and days earlier because of what was going on. But then I couldn't tell. I'm guessing just one day early, because obviously the way it was set. But yeah, I enjoyed it. I had so much fun watching this, bar the ring light issue. And I can't actually see enough to know how the lighting is. But what did you think of the episode? What were moments you really enjoyed? What are you hoping they push forward for the rest of the episodes to come? And what do you think the dad is going to say? What do you think the issue is going to be? Also, about the eyesight. We had great discussions on here about if Day's going to get a cornea transplant and he's going to get his sight back. I don't know if we will. By the way, they're saying 3 months. He said he's got 3 months. I don't know what's going to happen there. But it felt like they were saying it was too late. But again, sometimes you're like, wait, what's going on here? But I loved the palette of this episode. I felt like you could feel the different shades in the coloration of things you were looking at. Go back to the episode and just look at the background and the colours and the shifts. I feel like they're very important. Plus what people are wearing. I feel like, wasn't that the jumper that Mork was wearing was the one that he made Day feel when they were talking about greens, things like that? But I really like this episode. I think there's so many sweet things, plus obviously the whole dreaded dun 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 moment at the end. But yeah, tell me what you thought of the episode. Thank you for watching.